PASALTHA KAWLSATA bungkhatna ziektu Mafaka khiangte ingam le mi perchin latinia tia zamap lova ama meltu lalfapa saizi kachu KAWLSATA chuan melranin ado tu mai ningam chuan enge kaper ngam lo le mangchele ti pa in asailum chu an chuangal far maya apate tang aya thasuinga KAWLSATA perchu anak hataniang lalfapa saizi ka lo virzak chuan akhel adoma ale puitop moi aril atata moti moi turhian asarak nok maya akianga ding hoten ehe nangkhan lalfapa kudit hak veimo lalnen kan thlen don khop tia anron volai tak chuan shil ulatinia aman min perro atimiu walom nangni hopo khan perve indu mi tia nuisa ngading KAWLSATA chu khon bol min fapa sangkhu ma chuan ingam le min han perve chinla aron tileta inwa khuaisen vemoti pa sailum thlok chuak le chuan sangkhu ma chala tak fu le chatin sailum adar zui chuai maya ehe tia midangten perron ve an tumlai tak chuan KAWLSATA pon sailum alozen le mek toa ma se aper chuale man ma in sailum patni ngotin abeka le angonga aron fu vele ta autur chunga lekngal topin sailum pakhatin anak aron fu le ngal zata aleng ora achil phuan te chu tlabor borin azal zuita nok mai aper tu zinga pakhat chuan ehe athi ti in oron chuata KAWLSATA le ake artui khong zotin thiang derin azal ta der mai chuta zong lalfapa saizi ka te ho ron thole po lo thon na ina manta keichu kaper animi lawani o tia lalfapa berin lau thong o aron chuata chu an vai mai chuan lau thon na in aman vek toa keipo kaperani mi lo ti in midang pon o anron chu veta sapa chuti lai tak chuan kha eng thil nge in ti thom aron chuak ta thut mai chu vele lau bakle ngin saizi kale ache koite an tlandar ta chona PASALTHA kap nu da thian du non chuak chuan lau thong reng tak hian KAWLSATA lo let nga chu an han nai thuaya chu mi panau pang ama mai tang zamap si lo te chu an han nai thuaya taya icha em tia an han soi do nok po in KAWLSATA chu azoi vek tat amar an han deka athawei fu boxi engpo ni se ipo hong phot mai te ang ti in PASALTHA sang lina zok chuan zozet mai hian apozui ta thuaya an PASALTHA te pani in an tupa an ron po kho ta mai chu KAWLSATA pi le puten lau thong taka lo chon sokin enge thil om ziani ngai tia mang ang taka an han zo chuan ngai tu om anilawang kha arwal puitenen an hanin bakkai ve dewani kha ti zong mai changin PASALTHA te pani chuan an chua san zui le ta thuaya PASALTHA te thom are felta motia api le puten lau thong taka an thut chil KAWLSATA chu ron meng chuakin aron nui ta sang mai api in a hau ngal hlak lain apu ero anui sung thunga apu in taite eng thil nge omzia enge ito shrimatia a han zo chuan KAWLSATA chuan solai khuang thli kha ka changa kalau khotur lalfapa de thian hoin kasawa per thlaksa min chu then an tum khang langani khati in an boidan vel chu felfai takin apu kianga chuan a soi ve thlapa khatia kathi dermai lo chuan min per sep don sia
an lau thong te mai sin o tin al hoi sang em zui le ngala apu chuan KAWLSATA chu han mel wangin thasui ai thluk man atul chang hi a om fo oreng ani tlai lampo leng chuak ri lo lang a tha ang i thi deuh thuak ri angai ni kha a han ti chu pi ber ero aner runa sangang dang kher mai sai ji ka te ho tlan cheta kha ero kot chua an thlen chuan han ding khom ve lai lain sai ji kan a khel chuna ati deoniang a toi vat renga khon bol min fapa sang khuma challa chu apong lian em mai le ngal ipa kan thil mai donem ni tia sang khuma zona chu sai ji ka chuan KAWLSATA ka thita se amo kan phur dona sin ati ta khau mai an han ngai tu chianga an thutluk na chu voina KAWLSATA kan muang ti chu ni veta lo sul ho hunania KAWLSATA atom le thei to ngang lo anu le pa le a u nau te fe ho muakin kot chua mukzar azo ko le zai to a chutia mukzar zo a aloin hle lai chuan sai ji ka le sang khuma tel lo hian an thian dang te ho kha an ron tle phei hala rang taka thingkung atanga chuk thlangal thuain chung mi te tok zong chuan bai phei sai chung hian a han pheya ababa ti phei mol chung hian makti mel taka ama lo en thap tu te chu a han kalpela katha asang ti phun mol chung hian an in lam panin a bai liam tadaya an ron zui ani ti a hriat chen awanga in chunga lut vatin pu kathider donania khuma mureng ang hian min chu dan kong zongro ati zui zawa chu zong pukol rumanuam ti zong takanitlat muang changa lu ka puilam han panin suak to ta ho an kot kai ding tham chu han mela ta ya te u in thian pa dam lo ron kanin tumem ni hei chon her zet chu amutareng mai atong vai bual reng mai le ngal a han ti chu suak to ta ho mak ti in anin mel kwalta kapu KAWLSATA chu tuna lok khan alo hong ni lom ni an han ti ya pukol ruma anui hoka khai khoya kal thei po ni lo chonupum pui chu amutareng mai in musual te hi ani lo mo a han ti ban chura avan mak em tia suak to te ho mak tia anin mel kwal sap lai chuan adam lai tha in moni don chu in dule va en ta chu so alamureng mai tia in chunglam han ko pa chuan suak to te ho in chunglama lut ngam reng anom talo tu kut nge atorang o adam lai tha in ama be tu te abeilet long chumo pukol ruman a han ti le meu chuan suak to te ho anin mel kuala kapu nakina kan local leang ti in man mo takin in lam an pantador dor loma KAWLSATA ero khum aya alo thunui sa nga api ero KAWLSATA te pu tu khosak dan chu angai dan ani lo hle thung nangma ang chawa itupa hi ichua donani hiti in aphun khum nang thunga suak to te ho lau thong rutak mayan omlai chuan boruak thalo engma athleng zui lem lo boka ngai tha in anom vele mai bok zanria barin zan alonia suak to te ho po lungmuang taka in kom khomin an rivela lai renga in biruk siakin an rile lai to chutia lim tak maya anin biruk siak lai chuan an zinga pakhat chu abiruk na tang chuan mang ang takin aron tre chuak ta teng tu mai athian ten enge tia aran nai trak lai chuan KAWLSATA tha ka mu ti in abiruk na lai chu akok khur tangat ngat maya
oi deuh si oi ngam chi si lawan om lai chuan lei thil hian aron deng ta ar mai an han tlan dar haka sai ji ka chuan min ron ti thai mai deng ti le lunga vom a han rual ngal popa KAWLSATA onge main oi kanu analatuk aron ti chuai tarai rai maya kha kati reng khamo tia sai ji kan inti huai takanim piklam pantang tangin a han keu pop maya engma a om lo hi a han ti chu an bi zui sap mai soya han doi zep zia hi chu o tia an nirna nang lai chuan tui hu ni om tak hian aron the ta thot mai le enge tia tlan cheti tia an mei che en na lama an hanin en chen nak chuan tui emo an ti kha thisen alo ni reng le ngal chuti lai tak chuan an mei che chu lung uilu tiat vel chuan aron deng dar ta chuai mai le chuta zet zong itlan chiangu ti an ngai to lo a biling a balangin rak teng tung chungin an tlan dar ta chum mai sai ji ka te ho lau bak le nga an tlan dar ta ka chuan nuivar var chunga KAWLSATA pon in lampanin apu lo mukuk to chu a han ngai vata kapu ifing ber an hlaute mai sin o ti in anuivar vara KAWLSATA nu le pale a u naute ero an neru deu sakani pa berin phur taka tlai lama ar atal so chan an hre thiam chi ni inalang a mei chelam KAWLSATA ute rim rual an na di chi lo boka in leng chung kai om talo chu a enge mo in boy puipu tu chiam chule ti in KAWLSATA pain azot tange a KAWLSATA thilton vele alem chandan te han soin apu chuan a tai te hi amal ve ang reng sia khati anga chet lak moi kha atul tlatani zantin ero ati chi don ho lo ti in a hoi sang phian le ngal hetianga KAWLSATA te chung kwa an rik bal lai hian sai ji kale athian te ho tlan dar ta kha ero hlau hlopa ma di in lampana tlan hong vek an nia an mel mai en reng po in an hlau hle ani ti hi a hriat renga an chung ten a enge mo in hlawa chutia in ron tlan vak mai ni tia rol vin ti tia an han dop ta ka zong KAWLSATA damlai thlasangin ati thai dan anan soi sapa an chung ten an hlau an seta ero an oi lo em khopa damlai tha asangai reng lo ti in an han sok view na nga an ni hola an tang kho vei phian boxi nen an oi lo hlum lutuk chu an nerno nong hluma lalpa ber phei chuan nang ni ai no pang zok le ngal aza po in zak chai lom ni a tha chu lo sang tak po ni se lo tur a omem ni ti in sai ji ka chu a sok nek mai le ngal nu ber pon atum pui bar renga chu zana chuan leng chuk le ngam reng anam to ho lo kol a eng det to KAWLSATA po harwang tak maya thau chuak le thar to in adan ngai te in sairok hernen a in ak chuak le thau to a midang tena an thlen phak vak ngai lo mun phung muala ra tlan an ti chu chang le khar to in a khat tok hian sai hlum po a chua le pap to a heti mek lai hian sai ji ka te ho pon an ra tlan chan na thin muala sawa chang le mek to in zan lama thil thleng te chu soin an hanin hnial le bap thina an oi lo view hlom na nga lo na ruk ero chuan aman vek thung chutia lo ruk na ne na sawarong kalte an per zau lai chuan an thlang lama tang chuan KAWLSATA nge mai chu ipte puar deuh la hian aron chhonal nala sang khuman khu le KAWLSATA chu i velang tia cheta han la chu sai ji kan azui ngal deuh phata
ama ero chu an thian dangte an cheve ta tat lo an zinga pakhat chuan kei chu ka du to lo dam lai thanei chu ka hlau ati ta tlat mai KAWLSATA ero a hlau thong ru ang reng view maya hlau anga om du si lo hian aron chhounal nal zela ngoi renga ama lo mel thap tu sai ji ka te ho chu amel po mel thadu lo hian maksak deuh tak mai hian ama rak chuan aron rak chhounok noka alu te chu han beng lolin thuaka boisu a han ti vela sai ji ka te ho chuan makti melin an mel top mai ani KAWLSATA an lampana local mek chu lo ti boile kut lo thak vel lam chu an ril ruwa po a om phato lo sim an ti nge an rap ti po hi a hriat to meu lo KAWLSATA ero ngoi renga kaltlang nalin ama chuan anui chhove hek le nga la a khosa zia te chu hlaulak lo tan chuan ami rap an deuh tlatani asava per thak ne na lom tak maya ina kai hnu lok chuan sai ji kale sang khuma mai baka suak to ta chu in thlasun mel tak hian anron in zui lut thama sai ji ka te horon lut chu KAWLSATA nui song chungalo be in kha lalfapa enge in du te tlata sairo kherin kanin dole donem ni an lo ti chu an ban an pharrang lom ngang mai sai ji ka chuan KAWLSATA in sual to loin in thian turin kan lo som che aron ti chuak ta phonga KAWLSATA pon nuivar chung lo chhon letin a thalom lo ti samve et mai boka chuta zong KAWLSATA pu kol roma chu ron nui chuak hakin khati mai tur khani ti in aron fui ta dapa tuna chuan thian kan nita tian nui var chunga in zoi chuakin chutia KAWLSATA te in atanga anan chuak hal chu sai ji ka chuan KAWLSATA ni jan khan nangma tiro minti thai tu kha kapa in damlai thain tu ma ati thai ngai lawati ti in a han zot mol topa KAWLSATA la chuan engtin nge mo karon ti thai ngamang chule nimina min perna wang khan ni leng zan khua thakin kamu mole asim sima enge inton renga ti in a han zot he hoa sai ji ka te hoin an thil ton anan sei chu ama ber chuan mak anti em mai le ngala kai chu khatiang kha ka du zong ani ho lo ka hlau zong takani kei ma tha te hian minan ti thai riau selo kei chu ka thidang dai duang anti vei bal le ngal chutia mol veng lama anin zui chau hal lai chuan chua chong lama mi panau pangrol khat ne na in tok hlolin an zinga alien ve ber chuan KAWLSATA chu adar hian aron sului deuh popani KAWLSATA po chu a herboy mai nge a aron sutu bok chuan iwa por om ve enga nge minron sut lui ve khang langa aron ti le KAWLSATA ron nam chu aron rual ta chat mai chu vele asapan ber suak to ta chuan iron sului zokani khati in adara aron namlet ve ta tlat mai he suak tot min nam ngam ve mo tia suak to ta chu nam thut nok a han ruala chuta le sai ji ka te ho anron rita phut mai nuna min chau velo ti le ron bo aron rual ngal ta chat maya paruk borvel ve an ni boka an thiam to pin anin buan let ve top mayani chutia midangte in buana an thei to pang an lo im be ve tiang lai chuan KAWLSATA chu a thian te fui renga lo tlan kwal zakin sero tin alo fui rumiela aron sil rukna an the thei bok si lo nen
ama chuan adit kual zota ase piang maiten ana tunge min se tin o an chuata chu saizi ka te hoin thil omzia an man rang lutuk tlat an sual pui te theu chu an hap ta chat mai natura an te rong lai chuan tlangwa le pa hote nu hote nen an ron pot then ta nok loba an nak dom de wang chung hian nu na chuan KAWLSATA chu a han kok wang maya KAWLSAT kala soi sa khopang chetia a han vole chu a khabe chen lek KAWLSATA chuan thel tu anom thato ti a chiang boka nuna min chau ve khang langa lo ti in pan nai tumin a han tal ve chata a tal ero a tal na lo ang reng khop mai pa hoten hong rang ro ti in an han vin that ta ka chuan KAWLSATA pon alam mel rum na sangang mai nu na chuan min chawani chuan tlang pahni na sui dukin in doila aron ti talo lo maya chu vele sang khuma chuan chote reng mai ti in a chole ta ala chu zong mi panau pangte in chona thin ani wangin pa hote pon an en liam ve maya tuk thuan bar khama KAWLSATA te ina in nga khom tur ti in an tin dar ta sanga tuk thuan an bar fel meu chuan saizi ka te hopo man mo taka KAWLSATA te ina tlan khom hal zung in dona nasa tak mai ma chon tur ang maya in buat sai ngalin KAWLSATA pa pukol lianan a ho mange o ati nang lai chuan pukol room ero alo phur le ber toa taya local te utia han hui na in hetianga sui duka in doni khuwa hian chang el kor hi atang kai thin khopania ti in chang el kor mandan te chu a han sil mola apu fuina wang chuan KAWLSATA te hopo an phurna asang har kher mai man mo tak maya dol rai muala liam halin sui duk an mu ang te an ban khom hal zunga apu ina asoi mu ang in chang el kor te chu am tak mai hian an la khom zunga heti lai hian an bei pui tur nu na te hopo an thei to pin an loin buat sai vena sangyang mai a in pe masa sa tran mun thachang tur anin hre chiang boka chak thei ang bera saizi kale KAWLSATA chu tlan ngal trangin nu na te ho tran mun thalam an thlen ma ngein an thlen khal man tatlat nu na te ho ron tlan chho ve mek chulo awin nang ni a in kan thleng ma sa jok tia saizi kan alo aw lo chu eng khosai set lo hian nu na chuan saizi ka chu sui dukin aron per ngal fur maya saizi ka lo thlezo beng chu ari foka min per ati tur lain KAWLSATAn alo per let ve ngal zat boka nu na kianga tlan pakhat chu KAWLSATA sui duk per chua chuan abianga tak afu chiang boka atrap tara ara mai saizi ka ero ring takalo awin sang khuma te ho alo ko chel chul boka rei anilo chu tlanga chuan in dona na sadu tu ka thleng zuita sang khuma te ho ron tlan thlengin an ron ken sak chang el kor manga KAWLSATA te po in tuam hal sokin anna ti thom le nuam ti kuk thom a in pol noka KAWLSATA te ho van nei na le apu fin zar an zawalang tatlat chang el kor chuan a chan riu ani ring tak mai hian nu na chuan a han aw thata in va ver ther big ve enga tinge chang el kor kha in man big in va doi zep ve ti in aron aw tura anaw te hola an trap per pur to a KAWLSATAn ring leng long hian nuna i habalani mai chua
in do na a thiang lo a om lo ti in a han outlet la nga nu na ron aule tur chia chu sang khuma sui duk per chua chuan amita tak mai azuk per fu le ta hlo mai le nu na atluta chi KAWLSATA tuna buang o tiring taka o chu in tlana rualta anin per bak la in bo chil ngai lo sai ji ka te ho an hoi hai deuh man ni KAWLSATA hun tha aron ti le ta ka chuan man mo tak mai hian nu na te om na lam panin an tlan thla nu na le anauten KAWLSATA te ho ron tlan thla anan mu chu ama nu na berla amit le lam lameng hlei thei bok si lo nen chak thei ang berin kholam hoin an tlan cheta duaya chuta KAWLSATA te hoin ne na au thom anan chua zet chu e na save ham takani ne na loma au lo chunga kho chung lama inzui hongin ralutam tak khai ho ang mai anni kho chung an han luta arla pakhat lo tlatar tar chu KAWLSATA aper letta tok mai ngatinge iper ngot tia lau thong taka KAWLSATA an mel thap lai chuan KAWLSATA pek chuan a ho lutuk min ho tak le sai ji kan e chak kan ti mai do na lo sai ji ka te chu lalfa pa nia tu ma an thin rim rei ngam teu lo mai kan he na chan hi lom ve ngai tat ani a han ti chu apate berma ni se athu chu an pom le em tlat to phur tak maya KAWLSATA te ina in zuilut ngalin KAWLSATA ar per thuk ero an thuk ro deuh trat thunga KAWLSATA pu kan he na kan lom don tia zang va o chu in reilote a phur tak main ramlam hoin in bailem chuan tumin anin zuiliam ta thuaya heti lai hian nuna te ho ero thin ura in so ve tanin amma zong po a min hne ngai hleilo KAWLSATA zet zot wang vek khani ama chawa hun ala nei don khop kala soi sa khopang tia in thosatan tanin amit chu chiat zong a chem lo na nga aduk ero aduk thangai ngai khop mai heti lai hian KAWLSATA te ho ero phur tak maya khu atang hlalo te rungi lui anti maya chuan an ar saken chu siam ve lai lain an ngam ngai lo ne an ni poka nuam anti ve lai khop mai trong in chu deuh nak rengin in soi thei an tran tatlat mai le ni dang poa an lo ti fo thin to ania an zinga tel thar ber KAWLSATA kam liam chu an ngai thadeu thap mai ni KAWLSATA kai chu in soi thei vak na tur po ka nei lo kai chu kapu hi ni deuh mai kapu hi awang lai chuan thi thei lo PASALTHA an ti ania nula lama po atau theni o lalfa nu ringot po kapu fa pai hi paruk velai an kapain asaidan phei chuan kapu hian sa hi akap thei em maya sai po hi akum zat akap to ti a han ti chu ka oi em lo an lo tinang nang hloma ania lom in oi lo le kapu chu in zo donia ral rel te hi athiam lutuka an bei tur khuate pon an ron thin chuan tu mabula soilo ulati in o anti zoi dewa an beng an do uluk hlom to ngang mai lasizol anti hi in seto ngayem a han ti chu classic tum som borvel theu mangto an ni boka sia ipu hi lasizol mo an han ti chu ninang lo ngai tharu ka soidona lom a hantile te a chuta zoite hian kapu chu lasizol ni lovin ram huaya hian huai nula te po anlo omve ni ome huai nula nen kapu chu anin kom thina sin huai ho zinga hian
kapu fa po an mai thei he amin to niang a han ti zui daya zo bel thei mol lo hian sangot a boi pui ta ka chuan midang te po chuan salam chu an ron ngai venta vek zo ka an cho thing fu ne na chhun cho fak lai lain KAWLSATA ar per thluk sa chu tui an ti tlang kher mai cho an fak zo chu an puar lutuk aniang thau pai aram po anom meu lawani lim tak maya in lam hoya in zui kir halin kho chung an han lu chu nu pakhat hian KAWLSATA eng wangin nge kan ar i per thluk rik ngot ti in alo mel rang na sangang mai le KAWLSATA chuan rang fe mai hian ake baya saizi kan a khongai thak e mai per thludai mai ro kapa kasilanga kan pele mai donia tia chuwanga per chukani a hanti hal zata sang khuma te ho an hlo thon viu lain ani zong a phut po a phuve e lo tlat chuta chunu chuan saizi ka chu a han mel he hoa saizi KAWLSATA thu sai kha thudik ani em a han tia chu vele saizi ka chuan ni e thudik takani kha kapa bula ka soyanga kan ron ru le mai don cheunia a han ti ve zata chuta zongrang tak hian chunu chuan angai lo angai reng lo angai lo tak takania lalfa pa ti in o aron chua ta soka chumi te in an han kalpel chet chule a thian te ho chuan KAWLSATA chu an wa han ngai sang hlom mai tak em chumi ni atang phei chuan KAWLSATA chu an ho tu en deuh tlat le nga la ni aliam ve sela thing noi foma liam ve zak zelin thian ho omreng chu thil thei reng lo ni big hek lo le ni khat chu ama maya KAWLSATA apu sairil tur sata akal hong le lam chu nu na le anaw te pahni nen anin tok ta thut mai nu na ten an mu ruala rang tak maya KAWLSATAn achem a lai chu han phor hal vatin PASALTHA kol ruma tu pa in milulak na rem chang tak ka muta saya kan chang chuak ta saizik sangkhum suak tot kan chang chuak ta aron hual wat ro ti in a han aulo lawa khayo mi pa chu in sat sokila ni mai lom ti le nu na te lam pan tlan arwal ta thut maya nu na te zon a thlen don chuan a chem chu han vai popin nu na ten rang lutuka KAWLSATA chem vai lo bum ngalin an han dar haka chutia nu na te dar hak chu hun tha chu ngal vatin chak lutuk tak mai hian kholam panin atlan ko tapot pota nu na te hoin an han ve meu chuan a thleng thui man lutuk to tlat chak thei ang bera tlan tang zelin apu chu mang ang tak hian a ko chul maya pukol ruma po atupa o a hriat rual ruala ron ding chuak zokin apu pona ron tlan chuak chi a mu chuan KAWLSATA chuan nu na te ho ron tlan chu a ma chhon ngam ta tlat nu na te ho la chuan KAWLSATA pu an han muta chu an hlau thong le si nge KAWLSATA chu kut tum hi ron mu zoin rum em mel chung hian an tol kir ta zal hloma in ngam le min ron le chin ula tia aw zar tu KAWLSATA an huat na chu asang thalle ani ni aliam chho ve sela KAWLSATA te in kom khom po ani tela in kom ngai tul zelin sul ni aliam le meu chuan KAWLSATA te chu suak to ta sang khuma tenen an padli chuan anin kom ngai big tanal mai ril ru thumun du thumun na zong an choi lai le an mut lai ti lo hi chu anin zui reng ti ilang adik ber ome ni khat chu an thian hawalui kalin ngate manin an rak chel chul hloma sanga tela chu rin ai taka an man tama wang chuan an hlimpo sangin khochin reng an lo ngai tu chang ho lo KAWLSATA sanghaman han hoi chuakin khai o ni liam trep to nia a han ti ta kha chuan
midang te po man mo thar tak maya in siam hal sap hlomin chak tak main kholam hoin an kalta dor hloma man mo to na kalain sang khu manake ala bil zui ka tha pui kangai lawang tia hanra lui ngel atum po in rap ngam mu mal hek lo le azak ton tona domin sang khu ma po akhong kho bai au zela than sa phul kaya khuwa anin dai thlen meu chuan chung ko tam zok ten zanri an bar hel to ang sang khu ma te na dak thapin an sang hon te chu an hanin semve sapa an chung te ngai tha to lo an fan lain in lam hoya tlan ho dorin cho an bar soka sang khu ma ke na chu an ngai tu tang ve bok nen kut po silmu mal man lo hian an puan veta an tat noka sang khu ma te in lam panin an kal khom rang le kher mai chutia sang khu ma te ina kim bia ya an thien hawa mong an hun lai le bol pu po sang khu ma ke bil siam sak zawa ala thut ve reng lai chuan tlangwal then khat sang khu ma te na chuan ron ka in KAWLSAT voina zolbuk thing in ke lo ni mo no pang dang zong kan zota in thian ho chin zolbuk thing ke lo in valu pa in rang takin zolbuk lam pan hal turin ati chauti in an ron khau tamai a thian te hlau thong taka an ngoi thap lai chuan KAWLSAT pek chuan hei en ula sang khu ma kena kan lumena lom le nang ni po in thian pa ke nat puin nata se na in tho san don bi kem ni sai zik ipa han pun mayang chuti ni lo chuan valu pa ten min vonge nge yang a han ti zui ngal zata sang khu ma pa nui zalutuk ero banglam hoya nui dir ngal churin sai zik ala chuan local ro ti le tho thar arwal tamai suak to tale KAWLSAT po tho tharin anin zui chuak ta thuaya KAWLSAT te hoin lal in lam an pan ta chu an ma ni ron ko tu tlangwal pakhat chu chakzet maya zolbuk lama tlan thale ngalin valu pakianga chuan thil omzia azuk thlen ta thuaya lal em mina thupa a choi sak don ngam loin valu pa pon chu tlangwal chu ron tir let le in angai dam le tangote sang khu ma pa in KAWLSAT chu a han mel wang thina an thian ho zinga thabial la chirtle beranina nga midang te chuan an ho tu en tat ti chu a mu thiam chiang khop mai sang khu ma ke la bai ai chu thut pui ve la lain eng mo sei chuan an ri ve la lai renga mi panau pang mai an la ni bok nen thut muan ar a khon nu deuh lok chuan chun lam an wak chaw nen an ham bai hlom to a hong tura ding chuak sapin suak to tale KAWLSAT anin lampana anin zui thanak chu an ma ni lo chang ro reng tu nu na te ho chu mu ho lo hian suak to ta ati ti thabar bar renga thuiwak lawan kal le to nu na te ho chu an mu thei nge turin an ronin lan ta tham mai tha eng nuaya an ma zona mi te chu suak to ta te chuan nu na te an ni ti an hai lo dun na sa KAWLSAT an suak to ta chu han pot ding chatin suaka kan pahni ngot chuan kan hne don ho lo sangar ti in aw vakang ti in ama chuan sangar ti le an kalpel to in lama tol zot chu arwala kha alo kalania ti rol an chua tak mai zong in khat deuh na lai mani se tlangwa le pa ho an ron tlan chuak rang kher mai khoya nge sangar chu ti ya thing fak nen anin lek su lai chuan ka senang khu nu na te khuan alom sangar mu ti in KAWLSAT an nu na te akok ta dai mai nu na te an hoi hai le lai chuan chak lutuk tak mai hian KAWLSAT le suak to ta in lam hoin an tlan ta thut mai nu na te tan phak ngai na reng om to lo om sep dora KAWLSAT te kot kaya nui varin
na tor sep ai chuan ala nuam jok tho ti in anin mang tha zui ta thuaya hun le ni liam chho ve zelin chapchar ol len nun anan kai chho chu KAWLSATA te ho ril ru thak danglam dor thei thil an khuwa in an tong tatlat mi khwal du om lo zet mai nein chung khwal an nei te chuan an khotlang wal te chu an ron ngam sak kher maya an khwal chung khum buan chakla chuan an khuwa khopi rina an lo chuan ve em an buan chakla chu zolbuk bangden na na mang dopin PASALTHA nei thalo khuwa an ni bok nen chung khum PASALTHA tela an in lekin nula ina ani se an du zo tak an rim fu to chuan khotwal tangwal chuang kai ve te chu an hnot chuak mak zele ngal zan khat chu suak to ta u khophir nula zinga po an chuan ve ber te zinga mi chu an ron rim fu ve ta tlat maya KAWLSATA tela suak to ta te ina an om khom zan alo ni kher le ngal chung khwal wal te zia chu KAWLSATA chuan a han entry na angai thei loin an khosak dan vela chuan alai ananga ngang kher mai in leng dang an nam chuak nok mai te tha an han vo tun mai te chu KAWLSATA te thian ho adeng fu sak hle ani KAWLSATA u an PASALTHA in mei nei taka a han fiam vel te an khuwa musit tak maya atong khum vel te chuan KAWLSATA do theina in atlin tatlat lo chung khum PASALTHA ma a tak mai chuan vadingin kapu iwa sual em ve katlang wal ve huna chuan putar ini to thon ania kala musit ve nge yang che awati tammi mai chung khum PASALTHA chuan makti mel zet maya KAWLSATA chelo mel letin tu falupok nge mo ini te chai chule kalte ti in achala tak mai alo pen rifok maya KAWLSATA anna tituat chunga rum lutuk tak maya han mel let ve in email kha kachin chi ania kala pen ve khopang che a han ti le chu a iwa ngal ve mo ti pa in chu PASALTHA chuan din chua thut pa hian tlo zot maya han tuma no pang har wang lutuk KAWLSATA alawin herman tlat chu PASALTHA chuan an tlo thel chiang em khopa kap rituar khop hian akar pok mai ehe akar zau thei sin tia suak to ta churan au chuakin an thian ho chuan za em mai hian an nui ta chiam mai chu PASALTHA thin ur tak maya ron hoi chuak le chu an khon bol min fapa chuan urum I ho mai enga no pangte I khin ur mai le du tok te aza thak mai ti in aron khap tawata PASALTHA room lian apo a in ngai tu har thoi aniang nui hok chunga tho chuakin lo hnai te no pang ti in KAWLSATA chu nui su hian a han huya suak to tan kapu zau dewin han kar le te iwan thei em han ti chu in sum thei anom lo an vai mai chuan za in an nui taweka KAWLSATA la chuan lo na chang po la sewak lo chuan kapu PASALTHA ni tero in sual dan min zir tir vela chuan kan khonu thloi thulang zi ka ko muang che kan thian ho hian kan en thazi ani o ti in nui su hian a han hnaya PASALTHA room lianan KAWLSATA chu a han mel vunga nang te hi no pang mak sak tak ini himole mi lo na chang la chu I sheder lo le nga la han ti chu sai ji ka chuan no pang tan chuan I hlo om lo malom le tunge no pang lu langai aron ti ta zo mai sang khuma aron ngam pa veta PASALTHA sazuk ikap to MT in aron mai zual le ta chung khum khon bol min fa pa ro bula chuan kap to pathum ngot akap to lom alo tivara ani mo engtin nge ika tia thut nai an rol ta tiu mai nui deuh suk chung hian PASALTHA room lian apon
atum lo dewa sajuk aka dan chan chin te chu soive sup supin KAWLSATA te hola chuan ngai nom an ti in an han ngai sang em le ngala PASALTHA in sual dan chu minzir tir nge ro tuna chuan kan mut achuak to mai ti in an trin ta hala maktak main PASALTHA room le te ho khoi her adang lam hal vek theinia chungkhum lampo rei tak leng to lowin KAWLSATA te thian ho chan chin te chu soya nui hak hlomin leng hon ar khuan hnu lok chuan zolbuk lam an pan ve ta thuaya kol a eng det tia zolbuk tuala KAWLSATA te thian ho an kim thapa PASALTHA room lian ivan murei em ti in ani no chok chen tamaya PASALTHA room lian tan po tho chu lo thei lo anita PASALTHA room lian tan po tho chu lo thei anita lo awa buai thake o te phun no chunga PASALTHA room lian po chu tho chuak train khotual tangwal te po KAWLSATA te ho thoma an har vek to a an PASALTHA ngam lo le an ti ruk em KAWLSATA te ho in chu tianga an ron auta lo mai chu mak an ti satli po ni lo an hlau thong hial zo kani ro bula chuan urum vachuak thuaite mut kala kham lo view wania fa te chu an ngai tu zung ani ngai ti in mut that le sut pa chuan anui kura PASALTHA room lian po nui sukin an buan chak khai re ka chu tito in dai lo anadon mai miron zui mai te ti in apot tho ve ta thuaya buan chak khai re ka pon i helawa zui ve ngal main pon laba an han chuak chu suak to tan PASALTHA ka u ka ti puyang cheo mak pa PASALTHA nei ka du an lo ti leng mai zong zolbuk chung lampo an nui huk lo theilo PASALTHA room lian po nui sukin local phot mai te uti in anin suai liam ta nge a khotul tangwal te chuan an lal fa pa le PASALTHA room lian ate ramlam hoya in zui chuak ta chu an liam felta mo tia an la hoi ha in an liam na hun chu anin thlek chok chen hlom nen ro bula chuan nel om vak lo hian nun chan an zir don ni kha ti mukin amuzui le daya chutianga ninga chung zet mai tuk tin KAWLSATA ten PASALTHA room liana zolbuk tuala tanga anan som fo ta ka zong PASALTHA room liana te zia zong po danglam vek to in khophir khowal rol te nen po in po na thuk tak nen hian anom ta dai zoka PASALTHA room liana la ni se KAWLSATA te thian ho adu saklat to a thatne manga in chhun lama nen lam hian a sual ta tluk mai ate ber KAWLSATA fin thiam lutuk le thuak mang lutuk ero anu ile top thina chutianga ni som zet mai an hanin sualta ka zong KAWLSATA te pon an thil zira chuan rilru an petlang boka an ma nia po mason na tam tak mu thein a om to a in champui reng theini ta lo chu PASALTHA room lian ate po kholam pan tumin anin buat sai veta chungkhum lam ho tur chu kot chuat thleng maya an thian ho thla ve thlapin PASALTHA room lian a chuan tikhan kathil zirtir tak cheu khawong reng ulang in thai to pin in thian ho khan in lo in zir chun zom zel donia arang thei ang bera lo tlo le vat cheu katum donia ti in thu tak te chu afa zui mola KAWLSATA te ho pon uluk tak mayangai tha buk pui ngatin anin vailiam zui talo lawa chumini atang chuan KAWLSATA thin lunga thildang reng aleng thei to lo PASALTHA ni chakna chuan atur hian atur utani bera mol aken le chem anga vai zelin chowa bar po in chem vai ang deuh hian barani a chung te chobar po anta or reng ti ilang kan soi sual om lo ve an pha kang to ka an thian hawa in zirzui ve tlo zelin an du tok maya an thian hawa an hanin bei ve tak te po mu nom tham atling ve hial to a
chu tianga hun le ni chirliam chho zela malam an pan bek zelai chuan rol thar nun tak takan kai chho ve tareng mai ram tang rual lo ni chho ve to in KAWLSATA po a u te ho rualin ni tin mai hian lo lama aliam ve zak to a thil ti apiang mai chu pasal tha ni se eng tin nge tiang ti hi angai tu na lu tu berni zela lo a tho vela in pasal tha chuan heti hian a thlawang heti lo deuh hian ti zel mai hi aril ru omani ati ti vena poi hian thil dang soitur a hre vak lawani fiam thuti tak hian mi te pon kol pasal tha anti pha hial to a chu te phei chuan a pasal tha boi pui lu tuk le soi pe lu tuk hi anning lek thin so kani chu tianga pasal tha ringot boi pui ta chu anuna po maso na mu tur atam hle renga ma ni chung nun na nei bi khau lo kha tun din huna phei chuan an thian ho zinga le a rual pui zinga chuan alor lak to tha suinga chi takni phei selang mithlo tak ani chho to nge yang khosak konga po azol pui veber suak to tanen chuan anin kop tam tual thunga lo lama ni tin liam zak zelin an hong lam hi chu nun chan zirin an khothim fo thina ni sai ji ka te honen po la in kop ve tho bok ma se chung ko khosak in thlau lu tok hi chu in kop reng arem lo nge anin kom tam lo tiala chu tianga hun le ni chirliam zela malam an pan ve bek lai chuan ni khat chu KAWLSATA le suak to ta thanem ngai tak maya nun chan zira an virdun zak lai chuan KAWLSATAn kalu na lutuk ti in alu chu adom vonga reilote a khomu te chu phede uroi in athim mupa engma reng hrelo hian alet ta top mai suak to tan mang ang em han hnai ngal thuain athiamang tok hian a han boi pui ve soka alua chuan tuisikte han lei bor ma se KAWLSATA chu a har thei mai thlat lo suak to tangai tu na a boina sa in khuala chu a hniam rui to mai le ngala engma hrelowa KAWLSATA le dreng mai han kalsan chu thil ni thei ni in a hrebok si lo a thei anga KAWLSATA chu mun rem laya han nukson ve trang in mei han nun na tur engma an nei bok si lo nen ti thei dang nei ta lo chu a thut pui tangot ngota ni aliama an om na lai vel phei chu a thim chak hle le ngal a hlau zong thua zong suak to ta hian a hlau bik ho lo KAWLSATA chu a han soi le nok thina ani la harti reng anei lo tui takamu hilang mai hian a thosek renga apang ero asa thawar war khop mai nakin dewa zong oron tong vai nokin sadro suaka tloro o tikhan tloro khoi keiman tiin aron rak noka aron har don ta ngain suak to ta chuan ring tak mai hian han awa KAWLSAT kola i harem tiin a han soile noka KAWLSATA ero a har thei tlat lo leng len ar a khuang to anga an chak hladeu fe mai atang chuan KAWLSAT suak tot tia an mani au lo thomaron omta suak to tan an mani ron au tu te thom a hriat rual chuan rang taka a thut mun atanga tho chuak watin phur tak le lom tak hian alo chang ovara reilote an u te hole tlangwal then khat ron lang zui trakin suak to talo ding wang le akianga KAWLSATA engma hrelo mureng an hat muta chu mak an ti in angai na an hrelo tlang kher mai rang taka han mai ngal thuain enge thil omzia ti in hlau thong takin o an chua lo theilo suak to tan ka hre thiam bik lo nun chan zira kanin fiam mek lain
kalu ti in ring takin awa tikhan ni khoselawin atlu zui top mayani atira pheichuan a uang emo kati nge le ngala ama ero chu ka thiam tok le ka thei to paka boi puipon ka kai har zo tlat lo ni chin deuh kha chuan aron tong vai noka abak chu tingar ngar khani mai ti in felfai tak hian thil omdan te chu soin a han changa suak to ta u tlangwal no pang to lo tak chuan KAWLSATA chu a han mai ngal thuaya apang te chu han dek velin e khai o a khuwa sikani hi apanga savur mai a khosik asang hle mai a kholam ipan pui thuai te utia puak nol churwalin man mo zet mai hian atlan pui ngal dora chaule ha po soilawa in puak chok zakin an ril ru aman mo tlang kher mai thut muan ar a khuang vel to anga kot chua in potheng hlolin then khat lawan tlan ma sa ten bol pu an lo han ko lok to boka bol pu po nga boi ngai loin aron thleng rang khop mai KAWLSATA chu a thiamang to ka han boi pui ngal sokin a har mai tura an be soite lul nen KAWLSATA a har mai thei tat lo suak to tala in lampan tumbik su KAWLSATA kianga chuan ngoi reng hian a thu ve rana nakin dewa chuan tholuam chung hian sai ji gale sang khuma po ron tlan lut ve hlolin hlau thon mel tak hian suak to ta kianga thut mun ron remin enga tinge a engtin nge KAWLSATA chu om ti in an ron phun deuh sara suak to ta pon thil omzia a han hril le mola KAWLSATA har chuak mai theilo chu anu le a farnu the phei chu an hlau thong to in an trap deuh pir per to a na san em nei po hian alang lo ama ero chu a har chuak thei tlat lawani a chang le ron tong vai le nok thinin ka ha to sin le o ma se kan be le nge o voi khat chi kan be le chinange o ti te ka zo lo arit lutuk ti te hian aron tong vai le nok thina chu tiang chuan engma reng selo hian ni thum lai mai chu khuma mureng to in ani thum ni zana chuan chiang zet mai hian aron meng hlola a chung telom na chu awa han sang tak em anu le a farnu te phei chu an tap chuak top mai ani a har chu lai tak hi a thian te om lo lai takani le ngala suak to ta thoron thleng thla in lamureng tura an ngai KAWLSATA lo thu chuak an han mu chu mak an ti in an lom na asang hle mai KAWLSAT i har chiang to tiro kola i har tak tiro ti in a rak hian an rak nok hloma kanu karil atram lu tuk tia KAWLSATA o anei ta ka zong rang tak hian a farnu ten chu e an siam sakngal soka KAWLSATA chu bar lai chu a han hoi he hoa kan fe ho kha kamu hil dayami anti heu mai chu an nui hak hlom mai apa in thil omzia a han hril chu han ngai tu awangin ka hria e ka hre chuak le si mumang po ka nei na solutuk tia cho bar zui le molin khoi nge tia tho nalin tho thang thatak mai hian i lengang utia kalmai a han rol chu a chung ten khai taya tin an ron dang tawata enge na ka nei hlei nem ti le chuanal arwal tadaya a chung te tan po ti vak ngai na to lo suaka in thian pa kha han vengun de uru o tia cha zui lomin an kal liam tur chu an thir ve tatopa a chung ten an hlau thon pui ang ero chuan KAWLSATA eng ma a thleng zui talo a zan mu ero a kianga mut mai chi ani hau lo amang chet dan chu nasatak ari hian ari thui zela engati em nge mon le ti bak a chung te pon soi ngai na an hrebik lo ani ni aliama KAWLSATA nun ero adanglam chho hret zela apian phunga po danglam na anei tran tatlat mai
ni tina anun chanjir pui thin suak to da pon mak ti in amel mol top top to KAWLSATA cherang lutuk le kuthak na lutuk te kong eng kima aphak ta lo lutuk te chu mak ati hle to a lo lama ni se lo tho konga phei chuan tlangwal pui tling a u te pali pon thatop chu po in an phalo lek lek to a ta ya hian dam lo angai ni hitia fiam thuna taka mangin plastic tum som pali a man kai meu chuan atong china po an unawa atong sang ber to a an unaw chawa an han tho tak tak hi chuan thapui tak tak hi a chu thin bok nen enga ma hian an phathlot lawani chuti lain khochung lama ero achak ziale a theina se chiang tu chu suak to ta chau ani tu hmuwa ma hian a theina alantir du tlat lo wata an unawa liam zak zakin lo anan vat zo chu an rin lo le be sei lo tak main zual koten an in an ron kai ta nol maya zual kote thuron ken chu anu pa apu thi thuni tlat nu ber trap roi kara afanu ten lo chhon ve varin pachak thapa ngai tak thi thu in a han deng thut mai chu an tur thiam lo in a thi dan la ni se ral kut tur ngei ni in langa luite a ngate le eng ilo vai tur akal a hong le mai talo ngai thalawa an zong zuin lubunga alo let reng mai an hmu ani oma an thu chu khu hlei thei po ni lo a ruang la an nang man don lo ti alang renga then om khoveng te ron chuang kai chak chakin eng tin nge ni ang tin chung khat laina te anin ron khom lai laya lam a thui tham sia kara zan ni lai ri angai le ngal kapa anzal natal chu mu kaduni ti in nu berla atap bang lei thei si lo azana zana rorel ngal chukin KAWLSATA chuan kakal tel nge angaye ati tamo maya suak to tala in kazuyang che alo ti ve ngal var bok chung khat laina then khat te pon zui ngei tuba in tin tu ngalin KAWLSATA nu le apa le afar nu te ba ka a u te mi pa pa ni pon zui ve ngalin khuan te vika apu te khuwa mol lian kholam hoi chuan an liam zui ta wanga sai ji kale sang khuma ero an chung ten rem an ti chi lo nen chak tak chungin an kal tel ve ta lo kal konga ero boina le har sat na tok lova kal zar zelin mei chianen an ni nok boka kalpur pur thei ni hek lo le kara zan thum lai an ri angai pha nge a atuk chhun cho fak ma in mol lian kho chu kai hlolin KAWLSATA pu te in an han lu chu trap thom ana salai lai kher mai aruang mu masatu te kal tanga thil om zia dik tak an han seta chu KAWLSATA arum ngal maya akumphu lawa angai tu na ne na thang na sa em ani boka apu ruang mu tu te kianga chuan zona azot ta khau mai ani kapu chu ral kut tur thi ni ta se in khuwa hian melma in nei simem ati ta khau maya a mel enin alanaw na samai si azona ero achiang view loi sia chung mi te po chuan ama khop mai kan khuwa hian leido kan nei lawa min nek tu kan nei la kan se hek lo turam ma kan nek box si lo shiat thiam harin lu hai tak zetani ti in an changa ani le nu ma rin hlel om in musim simem tia azot le khau chu en maya rol tharte ani boka an chan chak to lo mel hlom hle ani nu ma chu mu ve nge ye kan thei to pin a chui po kan chui zui nge ya a nu ero chui zui vak ngai na om lo hian atop ta mak mai ani lak bo ang makani ti in thu an khar fel ta than na amak om hle tak baya engpo ni se kapu ruang in mu na lai chu bel chen ve reng ka du ti in o ala chu tak deuh le ngala chung mi te po chuan chan po chang zui to lem lo hian angkal san dai mai le ngala
an thleng tir bo ruak are a chung kim taka anom nu chuan KAWLSATA chu angoi ran maya cho bar mol chunga ron hoi chuak zokin kapute naktu ka kapu ruang in mu na mun chu ka mu ve du e ti in o achu takhawa athleng pui kil pui te chu amel kwal kim vek man ni inalang in pui ngak ber KAWLSATA pute po ameng deuh kok mai nge a KAWLSATA uten ni e kapute beidon nan sim po kapulu la tu nu chu bi non vere renga tulani tia an lo tu ni sap ta ka zong apute po chuan a thalom kan kal donia ti in o a chu ve tange nge a KAWLSATA zong a u te hian a theina an hriching to in an nawa chu midang lambik ani zia an muthiam tlat to a atu kho awara chofun ne mewa thok chuak zuin then om nai tlangwal palingot main an ron zui ve nge a apute kai hroina hnuaya liam zui parin kapa ruang chu helaya hian alo bok renga tia a han ko mu te in helama hian ama thattu nu ma chu kan hunge ni an hnia ka tang chuan mi pahni pathum borvel hniak ni inalang tia chulam hoi chuan liam zui ngal parin helaya hian anu atop tamak mayani ti in thinglian ve tok tak mai zona chuan a handing chata KAWLSATA a han hoi kwal thata kapu the atangin voin hi thanglen kola tumriat ni aliam na tur chianita ral kutur alo ni lo thei tlat kapulu hi a om hlal tu kher lo thei a han ti chu makti in KAWLSATA akal puiten anmel he holoma apute chuan taya irin hlelna ikalnat puilu tukani kha ati tathlota suaka khalam mual kharon tuamla kein helam mual hi imit nilawin inari ni zongjok donia beiti don nan simpo ti zong mai soin aliam zui tathuaya chutianga KAWLSATA te berberin chet an lakta ka chuan midang te tan po lodin veng bik thu talo chu phur lo ruzet le ringwak lo hian naran ti ar suka an wak kwalta sang hloma nui zadeu si ring ho lawa an wak kwal sang nu chuan KAWLSATA putea puchhorlian chuan rimdang lam a hretatlat mai atnar hanti ar zual sawin arim hriat na lam hoi chuan a hankal hnai zela tle maruam deuh lai korlian vak lawatang chuan ani arim hriat chu aron chua tlat ni na thelle eng ilovel ina alo khu thotle tena an lo bom deuh lat chu kut khur deuh dar chung hian a han hai honga lungavom nan tlat apalu nge mai chu a hai chuak ta patling nupui fanau ne na omdu to mani se in sum harsa atikher mai ngoi renga handing wangin harsa ti tak hian achak maya thomron nei te chu a han ko thoya heta hi ka mu e ati chuak ta sa mai rang taka in ko khom halin an tlang khom hal sapa KAWLSATA ron tlan thleng ve chuan apulu chu hanbel chiang hal vatin a han tei kwal thuaka puchhor kimalu chu a chetan to in anam to hlea engtin nge niang tia an han soi ho lai nu chuan anau pang ber KAWLSATA chuan khuwa kan lu pui turani kapu nun nalak sak tu lu hi kalave nge yang kapute melma in nei ni melma ti in a in humru tala puchhor kimalu chu arim anato in han khoi vel chu acha kom to lo hlea puchhor lian takpo chuan apalu chu a khoi chak vak lo ni inalang KAWLSATA chuan ron nai pokin ten na nei ho lo hian apulu chu a choi loka a ip te puya a khung ta mi mai a ui pui sa po kan eiji alom le ti in a han hoi kwal thata ke ni ta ila
eng tin nge kabum kualang cheu o alati zui le ngal uluk zoka han hoi kual thatin mi pakhat chau thil ti poni theitlat heta hian milu aphuma ti pa han te kual thatin thlang lama hi achuk dai ani hi karin ang chi ani alati tak deuh le ngal KAWLSATA fin na sang lutuk le achet zireng mai chuan a u nau te po a barakhai deuh chu ni angai na hrelo deuh hian a khosa zia chu anmel mol top to heta hile tia a penzel box ya wangin an zui lo thei si lo tatang hian khochunga panani hi chui chiam to lo mayang khochunga hian melma chu nge dona chui chu ero a ol ai don lawani tibal balin chak thei ang berin kholam an panta voka khuwa an thlen don maya chuan KAWLSATA u tele an thlen om tlangwal pakhat chu manmo takaliamin chin an va thlen ta chu trap thom aron om le ta hak mai puchhor kimalu mu ani thu anan ria chu khochung po akha rangkher maya asria piang mai te rontlan khum tup zelin asria piang mai maktina azulin ral kutathi ani lauzia alang chiang tatlat KAWLSATA ero ngai tu muk tak nei ti hriat tak hian bang nge ngoi renga thu in aron chuang kaya piang mai te chu chiang tak mai lo en zelin kar lawa lalle khon bol te po anron nai ta traka khobi pui zongin anron envek mai ni inalang arim anakhataniang an nar ero an hupchan zela lalpa ber chuan puchhorlien hetiang ang kanita sia reikol chi po ani lo himo lunglawa in la em lawang chumo ati tabuka chu zong thil om khai takani boka milu om nalama chuan kalin an phun zui tathuaya apu thi nani ala reilo nen an ngai athar zualin afa de ho phei chu an trap ngai renga KAWLSATA ero ngai tu muk tak nei ti hriat em hian angoi le ran thina suak to ta kianga chuan suaka rin hlel kanei to a i omin mop la kalo ngai sak lo deuh cheni po in min hra thiam don nia ti thlapin ngoi reng hian alo kal bo le dai thina atu khuwa awara apute chu KAWLSATAn akau falta zo mai apute pon hrethiam takin enge ni ta ya ti in a han nai vata kapu ro hlu akim le kim lo en chiang la kadu in ro hlu nei chu i hre chiang view tura kangae a han ti chu apute pon makti mel tak hian a han thlek wanga ole kalau en fe don ni ti in ngoi reng hian in chung lama luta achung te mu mi lawa athul monga an ro hlu fun chu la chuakin apuan hlapsin noya mun fal lam apan pui tathuaya apa ro hlu funa han phel chu a chek tatlak mai apa ro hlu apo an ui zol ho ang chi a om lo nual tlat enge thil om ziani ta ang a chut phave ho lo tlatani ngoi renga ro hlu te chu a om na ngaya da thale thlapin KAWLSATA chu a han mit mai zawa pon lam an pan tathuaya apute kaltanga apu ro hlu akim lo dan a han hriat ta ka chuan kapute rin hlel kanei to a ama ero chu kala chiangam chi lo ka chien tak huna ero imit le ibeng nge khan ka mu tirin ka hriat tirang che ti zong mai soin a u nau te thing ek mek chu pui turin a che zui tadaya chu minileng mai chu eng tin ebo mangliam ve main zanani a tha a eng thakung hle mai KAWLSATA ero khoya nge omti hriat ho lo hian alo bo le da to a chutia KAWLSATAn beisei nei taka thim zinga tanga a nga reng lai chuan arin le beisei tak maya muta amirin lel te zuya thom dim taka che chuak ngal zalin nai thei to pa an ti angai tha thei ta
budeu ngut chunga chung mi te kir le chu thlir zui wangin a in hum ru deuh tal mai nge a lian du na chu tunge chu a hriat masak ber ngai ni ta apute an beisai nei taka alo thireng lain engma a soi ho lo atuk ni le mai po engma thleng lo mang liam le in anu le au nauten hon zai kan rel ve to mai donem ni anti po in a uk sak lem hlei lawa zanri ei ma a apute chu han ko fa le zoin ruwa man na asiam puita mola zanri bara an thut kol pap lai chuan KAWLSATA pute chuan naktuk lam chu kaparo hlute po hi en chien deuh a tha in ka hria kan chiat to talangin kan rinuai nuaya bo thaute chu a omlo tura ngaila tidap dapin KAWLSATA ero engma hrelo ang maya chobar mopin zanri an han bar fela vai belte an pakle zet nu chuan KAWLSATA chuan tiro suaka itei har mai teang lalmo lam te po han thlir ve cha ko me ti in o a han chua lo lawa suak to tanena in zui chuak thuain suak to tan lalmo lam an hoido ne mo ati lain KAWLSATA kom thang lama aliam pui ta dai mai makti deuh tak hian suak to tapon zo na zot lem lo hian azui ve mai boka rei anilo apute te unau thum le mualien valupa mai baka PASALTHA chu liena rontel ve bokin thom dim tak hian KAWLSATA te omna lam an ron pan dan hlowa KAWLSATA o alo then zo na lam chu hnai ngal vatin ngoi reng hian chulai hmuna chuan an thutta thapa engma la thil ve lo suak tota a hoi hai te nga le chanan nei ti zong a hre thiam chiang ve khop mai thung nakin dewa zong an lam hoi hian thom zoite mai hi aron chuak tangeya tha eng hnuaya uluk tak maya bi deuh farlomin thom ron siam tu te hmel mai le pian aron lang chiang ta le makti in an meng tako kok hloma PASALTHA chu lian a phei chu a in hum ru na sa tal hle ani chung mi te chu an tom ru na kiang maya chuan ron thudun nakin ulian dun engtin nge kan tiang kamang angin ka hlau thong tak zetania naktu ka aparo lu akim lo ti hi an hre chuak nge thon min ring hlelta se engtin nge ni ang tia hlau thong taka a mei chia zokin o anei mek lai chuan PASALTHA lian du na chuan min ring mairo zanina tu ma mu theilo turin kalau thukru thlap don nia kan omdun theina hi engma in min dal turani lo tin an omdun fo ti hriat tak hian anin kuai on zui ta thuaya chutia an mu lai renga ten om takanu panun an mangta chu in sum harsa anti hlom hlea KAWLSATA aban a phartlat awanga in sum sham hloman ni andu tok an nga hnuwa an kirle hnu chuan KAWLSATA chetin lak mai chuan ro hlu an dana kan hredon tlat lawani a han ti chu akum no pang bermani se makti in an thlir deuh thapani an han ngai tu chien ero chuan chu rol kharte ngai tu na thui zia chu an mu thiam vek thunga phim khur tak maya che chuak le zal hlomin PASALTHA lian duna chetla an bi zui ta thapa PASALTHA lian duna po ina alu le zok nuwa ron chuak le vatin kom thlang lam chu a han hoi vuta lu thing deuh nurin kot chualam chakzet main apan ta zoka PASALTHA lian duna la chuan phim khur taka zui rutu anom ti reng a hre ho lo adu na mun taka aro hlu fun thukruwa akun kat kholam hoya ading chuak chi chu hnai lu tuk tak moya PASALTHA chu lian te hoin an lo mel reng to han meng deuh kokin a hoi chu a hoi boi rei lo ang reng khop mai o a ka phut vak trep chule
min ti hlau mai don alom tia han nui lui ve hakin in pai thol ve don nge tia kaltang mai a han tum chu kapa nu pui chunga in pai tholang chuan kanin pai thol ve lo mayang ti in KAWLSATA pu lai lo ka chuan onel om lo zet hi aron chu tabuk mai le PASALTHA lian duna adak zoka misual chu lawin an tlan chethin ti zong nei zoin chak thei to phian tlan chiat atum ta phut mai thui ero atlan lo chiang te a samziela phi sok tu wang chuan athal zui thuaya atlufel chetia khoi ron ani hal chu ani der mai arem lai laya ari hian ari chok mai ni KAWLSATA bok chuan thatsu o ti in o aron chu tuara chu chuan du tok tirin an du tok an nga meu chuan PASALTHA lian duna ni khoshelo in thal reng mai tikhan phuar hlo mula kan hlal hena engkim thlen atha e tunge lo thut puyang ti in PASALTHA chu lianan o aron nei ta zunga KAWLSATA chu lal ina kaltel venge se andu miu awangin apupuya le suak totan PASALTHA lian duna chu lo thut puin midang zong ero lal in lam man mo ang reng deuh hian an pan ta thuaya lal in an han thleng chu lal le khon bolte an lo om kim te bia ya chu tiang anga PASALTHA chu lian hawa anin zui ta khup mai chu makti mel deuh tak hian an lo mel ho hloma khon bol min chuan e khai kha in va hla om mel khup ve o khala PASALTHA chu lian ho mewin ti in o alo chu tawata thutna te an lo ko muwa chuan thutna hanrem sapin PASALTHA chu lian chuan lalpa heila ral nai thei renga kan ngai lain ok thanga pa thi dan thu hla a khan ral kut ani lo mel riu maya chu bo ro kal zel la chuan hei KAWLSATA hian apha kang tokin apu thina alo chuin rin hlel anei tatlat maya a han ti chu lal in chung omten KAWLSATA an mel ron top mayani ti chuan amirin hlel chu apha kang to kalo suin ama tak hi chuan tum ni lai alo bi to nge a chung kwa chin fel mai chinia an riat lo wangin ti hian ke ni hi kanwal upanen min lo soma ni chin mai khan thil thlen dan dik tak chu kan mitin apmua kan bengin a seta bokani puchhor ki mathat tu chu kan khomi le sa nge ni a han ti chu lalpa berchuan athurwal pui chu tunge aron ti tawara puchhor ki manupui tuna athi santak anupui pani na piang le ringe khoni eti in piang le rile PASALTHA lian duna che dan zong te a han soi fai ta leng chu e lalnu a in sum zo talo o ka pachhor ki ma chu ani chu nei lo mai te ti in ka ngen mola ka hlau thonang nge in mo ithi dan chuan min wa han run em ti in a in sut zui mola khon bol min chuan ngoi te u in han soi ta ka chuan PASALTHA lian duna le piang le rekhu tun ma zong khan anin zui thin nge tak kha kan piang le ri chuan a phasal chu alo phat sana chu mai chu du tok lawin tha du hial chu mai chu du tok lawin a that du hial ania dam tlak po ani mol lo chu ti in thin rim rol aron chu khur ta data lalpa chuan engpo ni setia valupa le PASALTHA chu lian chu han melin zan in ruma chet lak nge thanga khowar kan ngak don zan thila zong chet sualte ol thina PASALTHA lian duna zong ka ina thun mai nita sela a han ti chu KAWLSATA chuan lalpa kalowin rol velok thengem aron ti ve ta kho mai e soiro a han ti chu KAWLSATA chuan lalpa he thil hi kan thup thei don chuangem ni PASALTHA lian duna chung le khatten a om lo thu an hre thuayanga
an boi don tho lo mo aron ti ta khawa an han ngai tu chianga thil dik takani tlat lalpa chuan ani chuan a mu in an lo mu chunga apoilo lal in ero himdamin in ron thlen turani ti in thua pe a pasal tha chulien ate ho an che chuak zui ta thuaya pasal tha lian duna ni kho selowa lola thal areng chu alu puana tua mopin dim bak sak lo hian kho chung lam hoin an tlan pui ta dora an rin ange in kho chung mi ten an lo munge ye enge nita tunge khami kha tunge enge thil om zia tia an lo zo mol lai chuan pasal tha chulien ate ho chuan puchhor ki mathat tu ti zong moya changin chak thei ang ber chuan lalmual lam hoin an liam pui pot pota khomi puite ko khom le chop hi an ngai to lo ase ma sa piang lalmual lama tlan khom hal tup zelin ase tlai de anon thleng tlai ani mai ani an thu thlen chuan KAWLSATA pute te in po adeng fu ta chata KAWLSATA pu nu pui pani na piang le ri a hoi zak mai a fanu tela thin ur mai sen an puwa an tap deuh pir per mai boxi a sia piang mai chuan ti hlum tla kani ti in o an chua long hlom bok tiru lalmual lama chuan i han chho veng utia o an nei ta ka zong pipiang le ripo chho ve lo thei hek lo le big bona azon mai lo nan suak to tan aveng rureng to zoka lalmuala mei pui munli nga la ya chepal hluin khomi pui anron kalkim thakhat ta lalpa nge mai choron ding chuakin puchhor ki mathat tu man chua ani to dan te sei turin pasal tha chulien achu asom tawata mi puilam ten beng ando thuap kara pasal tha chulienan thil thlen dan dik tak asoi ta dap tapa he mi hi kan miten to pachuni tia pasal tha lien duna lu an khu na puan an pot lim pot mai zong khomi pui makti in an phun mura then khatin ani thei to na mi tia o an chu me kara athurwal pui a mei chia chu tunge tiaring taka oron chuak omta chu tu dang nilawin KAWLSATA nu pui anitlat chuta KAWLSATA pute nge mai chuan ikianga ding anu pui piang le ringe khani e afi ana indu chuan zan ina nge po an khosaduna ala nong chapang chu uirenu le tual that tu ni kha tai te hian alo ring hlel rureng to zoka arin hlel na chu achan na dik tak kan hutani a han ti chu mi pui thin urin an ang ta nuai mai chuta KAWLSATA pute bok chuan kapa an tha kha du tok mai loin kapa ro hlu an lo cheprel bokati in pasal tha lian dunan ro hlu a thu ru dan zong te a han soi le ta chu kan ni lo reng ti thei ni to lo a chiang lu tuk ma tlatani an pahni khan ti hlum nge turan ni ti in au thom aron rita nuai mai pasal tha lian dun ron har to po a hoi sang lo chiang khop mai le lian dun enge soi du inei le i thi don me klain ti in lalin zona azot tabuk mai pasal tha lian dun a chuan KAWLSATA zu chiang tak mai ron melin no pang ka thi na hi atop na tur ani don ho lawania ka ai na pha puiten an ron zong chuak nge yang che chhor putara khan kanu pui tur minei khal khang langa a phu tok a moni kha an tile chi mai chu e pu chhor ki matu le fa te anin sum zo talo an ri hal huk maya lalmuala pasal tha lian duna chu nuk tha in thin urna le ril runat na thuk tak nen an han chil ron ta tak takani kha rei akin lo chiang khop mai khoya nge piang le ri mi hur nu khatia thin urrol ron chuk nuai kara fel per boy hian alo thi fel hle to
lalpa berchu angoi vunga an vathi ol samma ma ve o ril tram dang char tui hala phur hlum thak karil ru ka sin le he thila wanga lung oi lo le an thawang ho in omani chuan keiman chu mi chu ka ma chhonanga he khuwa hi nungdamin an chu san lo topang an ruang po kha hum tlak ani nek lawe daya va pai ro chu ka thu to pani e ti in a in her ta huta in chung lama alut zui ta dai mai chu zan chu ril runat na thar nen hun an man lem rolin rol tharte mai aron chui chuak nal mai chu mak an ti in KAWLSATA chung chang chuan soi zui a hlo hle ani ni anan cham mon le nu chuan KAWLSATA te ho po kholam pan turin anin buat sai zui ve ta a in thana tuk thuan te han kil ho le mapin mual lien kho chu KAWLSATA te hoin an chu san ta hala ni tlawan voya an kal nu chuan lui kam rem changa zanria bolin chang el buktal zarang o ti in chet an la zui tabol mola KAWLSATA ring leng long hian tiro soka savazan dik turtal po kan tong mana iwak har sim te ang ti in thal nen anin ak chuk zui ta thuaya tiro le helam mola hian zui tu kan nei tlat mai kan fin khal ang ngai ni ti in suak to ta chu a in herpui thuta a enga ma in suak to ta po at hindum ve nal em ringot mai film khur taka an ma ni ron tu te an vele dan dai le an chung te thom po an riat phak le to lai chuan tlangwal puitling pathum an chin bi kar tu te po an pu phata chung mi te chuan silayan hum ho lo mu thei china chuan fei chau mai hu man ni a KAWLSATA chuan suaka an nung lama bai chu arem hle mai ma se mi pa takin o izamem ti in suak to ta chu a hanmel zawa suak to ta la chuan azatin kazazek to ate ber khu chu ka chau khop mai a han ti sa chu KAWLSATA po anui chuak te pani film khur zoka ve nai le danin an thal chu an koi kul dun tapapa chung mi ten an buk lam ngot an thlir lai chuan KAWLSATA chang beng bong hian kha engwanga minron zui nge in ni ti in o achua ta thut mayale phubala ru tum em tu mual lien tlangwal te an wa han khu chiang tak em rang takading chuak ngalin an fei an han chu ve ngota ma se thalfang pati in ngil takin alo tin wa si in chet wa chuan pahni khachu thisa in ni mai ti in suak to tan apian phu lo opor a han chu ve ngata an rol an rin de bokaniam apa te hopon an lo thrang ngam mai enge ni ta ya ti in KAWLSATA u te pahni feile chemnen an ron lang zui hal zata atira tamlam kha atlem laban ni tatlat molian wal pakhat phanchang to ber chuan KAWLSATA chu a fei hum laya han kok wanin malle mala in beya a chauta top mai suak to ta chuan in thuam kha da thavek phot ro ti in anin kara a thalfang a han chuatang zoka thalfang dang chu han me bel le ngal chatin kat hem to wangani ho lawania in thuam kha in da don nge kat thalfang hi in pai du zo a han ti le chu a mel en a in chum no pang mela chuan ti tak du na thin lung a pai ti an mu chiang bokaniang mual lien tlangwal pathum te pon an thuam chu an da thata sapa phubalak tumin minron zui ni mo ti a KAWLSATA u pakhat zokin o a han chu ve buk chu chuan lamdang awang bokaniang mual lien wal te pon an buk khum ve ta top mai ni aba ron chau tu chu KAWLSATA chiang tak mai han melin in du chu in muang phubalak narem chang chu kasiam sakang chu itman rodu ber kharon choi ro le ti in
ama choutu berchu akok tawa mai a uten khap anchak le la in KAWLSATA mit mengle chezia enin apen tlang don thoti an hre chiang bok len patni dang chu veng ruran chungin an naw chu an thlir tat topa ami be pa turin feilek ta ka zong KAWLSATA pon feikha tin a ulama abana phar tawata feive ve humin chulai muna chuan anin ve ta hriu mai KAWLSATA pa pon aron bi ve ran toa Molian Valchuan abe puitur KAWLSATA chu zuam chikimin a zuamani pera akum lam thu ani se anin thawa atan chuan KAWLSATA chu a chang thum na rol vel chau ani tlat ani naupang ithidon khop thi pa in zuam taka KAWLSATA chu ron mai phai pokin a fei vai thut tum ang hian a han lek oya ho ti chunga KAWLSATA chu ron chun thutin KAWLSATA chu a thil pot mai a in rin vei te lul nen hem lian a fei a hong zona ron tle phei zok chu moile rang lutuk tak maya mun son hok lawa lo thek son san zoin rang lutuk hian a fei chu a han vai pol ve pop maya hem lianan chu tianga KAWLSATA che ta lo lak chu ring pha hek lo le a in veng ban tlat lo anak bor chu ari thop maya zokin in siam rem le atum lang tak chuan angal char tak mai chu ari le ta fok mai aya tuar chunga tol hnung hal zotin a khong kho bai vo a be mek rol tharte mai chu a khe chiang lo ni khual kai PASALTHA room lianan a sual chu mai alani lo amu manglama khuwa wang waltena an sual ron sep thina ni re ngani KAWLSATA anuisa nga khao loin ring ro kani ve ti in a feilekin an bo phei tak mai zong mei chelam thiam tak du to ka alam vel hi a angber zoka hem lian chu ari hian ari zot mai chuta sang zeta zuang chunga a han chuk vai le pop chuan hem lian a ban rek a hem tliak ropa hem lian a sok zona tak a fei mor zuma hantin wangin a top mai done mohtia a unau tele a paten an thlir thap lai chuan suak to ta chuan that ro aron titur moya chuta le tim na tel ho lawa a fei an hol dang pot mai zong hem li na sok chu ari khian ari bora thisen tharla tak hi aron chuak ta hoke tim na tel map lawa a fei an pot le chu akibarin hem li na sok sui vel aron pir par chuak chuai mai chuta hem li na khiangte pahnih lam chu han hoi le halin min be ron don nge amal malin tha azatan don tak antibal bala chu mi te pahnih chu in mel rat ranin thok le khata pan lam bik po nei lo hian chak lutuk tak main an tlan chethuta KAWLSATA le suak to tan zui an han tum deuh na nga an uten zui lo tura an dan wang chuan an ding thavele mai bok apa po atom na hmuna changaron hnai thuin miruang chu a han thek vunga min ron zui lo ni se thamai tur ti zong mai soin inu te ho mu ve tan po a thalem lo e kan hnot tlanta intimai don lia tia in her pakin anu puite omna lam apan ero anui de suna KAWLSATA chetla a han mukhan fapa khual kai PASALTHA anei don ti a chiang veng to tlatani anu le a farnu ten lau thong taka an lo met ha lai chuan van nei thak takin ka ute an lo thleng hlawa atlem zok an ni boka lawin an tlan cheta dai ani khati in engma thleng lo ang mai hian thut mun an rem zui mola KAWLSATA nu te ho po an tho huai mai ani chu zan chu boina le har sat na tok lawa mang li amin melma tlan cheta ten an thin pa ruang an ron bi rulai te chu KAWLSATA chuan a hriat mai hok lo
an ron lai ngam to lo boka va bi zui le ram zong atum to bik lo atu khua awara kholam hoin anin sir liam le tamala kara boina le har sat na tok lawa him damin an wang khua an theng vele ta hlole an thian du chawa an han walta ka chuan suak to ta chuan KAWLSATA eng tik lain nge khatiang ema in be thiam tura ilo in zirbik ti in KAWLSATA chu azot ta chat mai le KAWLSATA chuan nuivar var chunga suak to ta chu han melin lasipitar te hian tui taka imut thil hlanin min zirtir thina lom tia a han chang ero suak to tan a oi lo nang te heti lai hian an kal santa mualian kholam ero boina in alo nang thar vele mek boka KAWLSATA te lawa tan cheta mualian tangwal pani khan an unau pa ruang kha an han ngai ven le nge ya an pani maya zon thlen le ngai na a ombok si lo khua kirin an chin soita se lalkut an tuan nge don si an bang ang tak zeta eng po ni se ngoi rengin a ruang hi phum tok mai la kan chung ta kianga zong a chin chuakin engkim kan silanga kan thu hi kan thup thei mai tura nga yang tia an unau pa ruang phum that mai an tum lai chuan punem lian te pa fathum an kho then lama an chung te to chu tum an ron lol ta hlol mai e khai kha eng thil nge ni ta ti in an ron lai wal soka an ni tan la zep thei ni to hek lo le punem le na chuan ruop man na siam zungin kholam hoin arin zon ho ta thoi kha ni a khua an hanin zon theng ta chu lusu na in a tuam bok lalla thin urbok ka thu zom du lo tu te chuan thi an du ani lo chuan ka wang khua hi an chu san ngei turani atibur mai bok si lal mena ti tak zetangai tam an di la thu pha an choi to ka zong ale pek a om le a pu chhor ki ma fu le wang te chunga boina in siam le ni chuan khu atanga no chuan ni loin a tha in ka tha tir tong chu tia lung si zan lawalal chuan thu pot chatin phubalak lam hoingam chi reng ni telo chap char o len nun an han dai chho tak ta chu an khu a po an din rol vever salave theifu mai si aralu ero pakhat ma la khai lo pu ok le na te ho salian tham be sei tumin anin tin tu lai laya mi paruk vel liam tuma anin buat sai lai chuan suak to ta te chung ngai vai takan ni bok nen suak to ta zuk chuang kai not chuan KAWLSATA po ron lem lo hian buk nga ka tal kan lo kal veng chu ka pa ok lian ti in azuk dil roi maya pu ok lian apon a thale takanga in pe photanu kan tuan pui viu mai thei cheu sin ti in alo rem ti ve mai boka suak to talo takle phur taka KAWLSATA te in lam hoya tlan liam khan thu in KAWLSATA te pa fa an lo boina samai an vok puin no alo nei chu nei in akal chan ber po soilok lo chuan KAWLSATA pon apui ve ngal bora an boi zual are nu chuan KAWLSATA kianga suak to tan athuken chu a han soi chuak ta a chu zong KAWLSATA phur zo takle chak zo takani azat hian azakal zak mai pa ver chuan ngoi te u ipa o ka te chu in chok boi mai lo mo ti in o a han chua an ni pa nei la in apa o rengan ngai sak to lo phur tak maya pu ok le na te in lama tlan liam halin pu ok le na ten var tina chu an tum thu an lo si boka in lam an han pan le chu an zuang dun zak mai nei chu zan chu an mu mal me lo ti ilang adik ber o me an kal pui tur tela tlangwal pui tling the thovek an ni boka kol ala eng mu mal lo KAWLSATA te thian dun chu pu ok le na te tuala thuwang to in ti sang soi dun ve sapin KAWLSATA chuan
sarau pui deuh te hi han keu rup mai la o ma se ka thal ringot hi chuan sakhi tuai po ka keu om si lo tianui hakin rei lo te a akal tur om chin te po an ron lang zui ta phaka pu ok lena te tuala an kal pui tur tlangwal te ne na an din thap no chuan pu ok lena te chung po ron tho ve to in tho an hai po chu anin thlung viu mai he a pu ok lenan kot chu atangin ring han hnol dura phuna tin re nga khat chungin an tumram satham ngolam hoin an liam ta zara KAWLSATA suaka ramchin hi chin chia sham tum tur o nakin zela kantan ala poimo don a han ti sara suak to tapon lobuk khum khatin an phak ang tok te chuan ramchin po an zir chiang ve na sangiang mai rol thar hok lak mai ne an riat KAWLSATA te thian dun chevel chu a fel fai rewin an hoi her azangwa maya thal an pai chuak dun verang mai he a an kal chak par boka behliang mun hunani mep chuan satham ngo chu lut fel der to in an buk sual thin na mual an panding le ngara an han thleng fel hlol chu ti buai ngai reng lo hian KAWLSATA te pathi chuan thing fom chu an kuta an la dun ngal chata midang te buk le eng mo poi puya an boi mam lai chuan pu ok lian ero khoi nge tia ther hlote ton fu in bei sein ai nak chuak zui daya an uten an han fiam na vela chu ano pang chia in zana in lungleng in trapange o ti ten an han fiam bora an ni pathi la chuan chhang ta nge ti lem lawa nui pui varin pu ok lian pilwang po tumbu thanem zet nen hian aron kirle lola suak to tan kapa o ka chu silai zen hek lo chi in chokme izong ani mo ti in alo nui vei haka chu zan chu an fe zong a pui ri lo deuh chu ni e zan an han mu po alaya mutir deuh thanin KAWLSATA min no pang che chei hle mai mo ti in suak to ta beng bulak an phun deuh sara ram arle vasit vel an omnual karingklat tho hailo tumang ti in an han ngoi zui mak ta ka chuan kar lawa tui em mai hian an mu hil ve mai poka khuwa a han var fela pu ok ni na ta ho an tho chuwa ve meu chuan KAWLSATA te pathi reng mu turan lo om to ho lo akhai a kan nawa te chu an va tho ma fer ve tia hunbal balin an ni hi an lo vak ve chiam manga kir le dan te hi an thiam lo mayang a an ti mek lai chuan KAWLSATA te pathi ngo chunga tangin an donin zui chuak hlola suak to tan ram ar nu pa aron khai then nala chu anan mu chuan e khai o kan nawa te chuan an thal chu an keng nok sak lo tok moya ti in an lo nui var hloma KAWLSATA a it te puya changa rungmal le vasit nu aron pheu rungmal le vasit nu aron phorbel le zer phei chu an meng de ko kani kan va in suai sual lo ve o tia nui hak lomin chunga chuan khoi nge keiman kan siam ngat te ang ti in alo ban tawata pu ok lina le tlangwal pani ero si lam hoin man mo ru ang reng takin an liam zui voka KAWLSATA te ho chuan an hlo tlin nge ringa bei seina sa tak nen tuk chuan bol pe diet ma lo hak wangin nakin dewa zong pu ok lina te ho po an ron lang vele ta hlola enge chanchin bei sei om deuh te a om donem tia an lo zo deuh nak ta ka zong sazuk an hliam thu le tuk chuan bar zo lama chui zui an tum thu pu ok lian an han soi ta chu an phur hlom kher mayasin tuk chuan bol pe sa diem an ni boka man mo taka cho ete siam hal sokin pu ok lian an kan tum ai thui kanin chui pal theya rin a in kan tong ma thei bok
chuan khat ei mai thei tur fai sa kha chu ak chuak phot tiang tai te thian dun po urmin ron zui ve mai ulati in ruwa manna asiam fel ta the na tuk chuan bar fela vai belte anan pak re zet nu chuan chak thei ang berin sazuk liam zui tur chuan an liam zui ta tora pu ok lina ber akal chak par boka aliam hian an liam puat ani pere nakina zong sazuk an liam na tan na hun chu theng lolin a chol po chol muang lem loin pu ok len nung zui chuan sazuk kan liam na lam muala anin vet liam ta zunga mun khat laya chuan thisen hi lo bodek tunin chulai huna chuan abukani ti achiang khop chu chuan be seina thar pe in chakle zual zok hian anan chui zui le ngara nakina zong lei thil omna hun hi an po ta hlol mai pu ok lena a thohoka e khai o a nu mu avahar to don vele a han ti wanga anin chui thui to in bei adong de rum to le ngal engtin nge ni ang sadang kan bei sei le zok do na mi an ti lai chuan an han bi kwal le te phota an han va dar de sang nu po chuan sazuk thi far la chu an hu mai to lo an han ding khom le thap chu KAWLSATA chuan khoi nge kan bi ve chin reng te ang kei hi thi far mu thei PASALTHA tia an sei tur kania tin a han nui so nga midang ten an han nui pui deuh hak lai chuan mual mong lam hoya KAWLSATA chu chuk thla thau in an thlang deuh hlek atang chuan ala zuang thui thei reu ani don hi heta hi thi far ka mu tin a han au lo lawa rin hlel deuh chunga pan thahal halin an han bi chiang ve sapa KAWLSATA din nalaya chuan thia lo bodeuh tuna chulai chu an lo va bi thleng lo mai hi lo ni kapa ok kan chok veng che o tia boina nei hok lawa an chui ve tak ta chu suak to tan o KAWLSATA azia chuata tin azui ve halvat boka pu ok lena meu pon mak ati amit chak lutuk le thifar amu kan reng lo chu Lungthulien hun pela ngopui chung an han lut le chu uina khuate le na anin rina ramri lui an po ta der maya chuti lai chuan KAWLSATA chuan khu le tin pu ok le na chu ako mu tawa mai tikhan lo omru o thom di mangai hle ania ti le apui tling chin chuan ve thak them an rol ta zuk chal ha lutuk to po lui kama chuan alo bok de to a pu ok lianan han tin wangin asilai apu thui rol chuan silai dang ron puak a om ve ta tlat mai zuk chal bok reng po chu a ping loya nataka tal zui orin azal zui tatloke pu ok liana chu silai ron ring ve na lam kan hoi ngal vatin an lam hoi chuan mi paruk lai mai a masoi tu phei chu en reng po a PASALTHA ni ti siat tak mai hi ani le ngala sazuk ruang chu ron pan ngau an ni nen pu ok le na pon silai zen po so to big lo chuan sazuk ruang po masak nge tumin ma suaya anin pal thakal bora chung mi ten sazuk ruang an po man ma chi chuan pu ok lenan sazuk ngong arap ta chat mai le chung mi te ho chu ron kal tlang mop zelin akmaron suai tu PASALTHA chuan pu ok lena chu atara ron su her loi in sazuk ruang chu aron rat ve ta khni mai le ngoi renga hanin mel ren ronin PASALTHA pong ki ma chuan puwa ike khada son ro chu ti ni lo chuan I thinge yang PASALTHA pong ki ma kong dal chu thi na ni a han ti buka chu ming chu pu ok le na te ho pon an se chiang ngang mai chu ti maya kha le chen an chui to midang kutahlan ero an tumbi khau lo pu ok le na chuan kasa ani
ka sahliam ka hlo ngai lo a han ti ve ram ve maka nile maya ha em an lo to tuna beidon to pa an thal ve sap ania midang kuta hlan mai zong atum bik lo chiang khop ani suak to ta chet lak ve mai tum chu KAWLSATA rang taka chet mal chatin chung mi ta chuan an laron hu ve lo ni in alanga thing phena chuan apot lut ta thuaya chuti la tak chuan pu ok lian te ho rin lo le be sei lo takin PASALTHA pong kiman jet ala tatat asilai chu lek chuak thutin pu ok lian beka tak mai chuan asilai komin achut sak ta sok mai pu ok lian ala in chutianga jet alak chu alo be sei lo bok nen asir kluk tok maya PASALTHA pong kiman nung zui tu te la chuan chemle veinen shuat